Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg saib txhua leej txhua tus li thiab lub sij hawm no ces kuv rov qab khoom thiab no ces kuv kuj muaj ib lub sij hawm thiab no ces kuv rov qab los qhia peb khwv nyiaj online saum xov tooj no dua thiab. Hnub no ces kuv yuav los qhia peb đăng ký ib lub app los yog ib lub sàn giao dịch, peb đăng ký tau ces peb nyiam tau tias 2500 FC no ces cov nyiaj no ces yog cov nyiaj điện tử, peb mam li muab pauv ua nyiaj USD ntawd na yom, ces peb mam li muab pauv los ua nyiaj Việt Nam đồng ntawd peb mam li rho rau los siv li ntawd xwb. Es kuv daim video ces kuv coj peb mus đăng ký thiab mus yuav ua li cas thiaj li nyiam tau cov tias 2500 FC no yom. Ces ua ntej no ces kuv yuav giới thiệu los yog yuav los qhia peb rau lub app ntawm uas qhov nej pom no, lub app no na yom, lub app tias FMC Pay no na. Ces peb đăng ký tau peb KYC thành công no ces peb nyiam tau tias 2500 FC ntawd na yom. Ces ua ntej ces kuv coj peb mus đăng ký ua ntej rau, kuv tso txoj link uas đăng ký los yog link tải app rau uas qab mô tả bình luận no es no nej mam li mus bấm rau thiab nej mam li nias mus ua raws rau kuv ib yam li kuv daim video no yom. Ua ntej ces kuv tso txoj link mus hauv no ces nej nias kiag mus no ces nws yuav tshwm giao diện los zoo ib yam li qhov no na yom. Ces nej ntaus peb lub dấu chấm pem no, ntaus peb lub dấu chấm no yom, ces nws muaj ib qho tias dịch Việt na yom. Ces ua me ntawm Nyab Laj lawm no ces thib nej sau nej lub npe, tên người dùng nej lub npe na yom, viết npe no ces viết dấu na yom, tas sau nej tus email na. Thib peb no ces ua nej tus mật khẩu na yom, thib plaub ces xác nhận mật khẩu na yom. Ces tas no ces nej nias rau qhov tias đăng ký no, đăng ký no, đăng ký thành công no ces nej mus tom lub CF Play na, nej mus tom lub app, mus tom Google Play no, nej mus tom no ces nej mus sau tias, nej mus ntaus FMC Pay no yom, ces nej mus ntaus kiag li no, ces nws yuav tshwm lub app no los na yom. Ces nej tải lub app no los, nej tải lub app no los nej mở na yom, ces nej đăng nhập no yom, nej sau nej lub npe đăng nhập thiab nej tus mật khẩu xwb ces nej đăng nhập ces nws yuav tawm giao diện los zoo ib yam li kuv qhov ntawm no na yom. Ces nej los mus nias rau qhov tias xác minh nhanh ntawm no, nej tải tau ces nej đăng ký tau nej yuav tsum mus xác minh no, xác minh no. Ces qhov ntawm no ces peb xác minh no peb daim thẻ căn cước na yom, KYC peb daim căn cước yom. Ces qhov ntawm no ces nej mam li los sau nej lub npe, sau nej lub npe thiab họ và tên, họ và tên sau nej npe tas sau npe no, sau nej lub ngày tháng năm sinh ntawm no yom, tas sau nej tus số thẻ căn cước công dân no ntawm ua qhov tias số thẻ ntawm no yom. Ces tas khoản thành phố ces sau nej lub thành phố, huyện thiab địa chỉ na yom, ces thiab ngày hết hạn ntawm nej daim thẻ sab tod yom, ces nej mam li sau na. Thaum tias no peb twb điền peb cov thông tin tas ntawm no lawm no ces nej nias rau kab xác nhận no, xác nhận no. Thaum xác nhận tas los zoo li qhov ces nej pom no ces qhov no ces peb chụp peb daim ảnh màn trước na yom, tas qhov qab ces peb chụp peb daim ảnh căn cước màn sau na yom, ces tas ces peb mam li nias tiếp tục no xwb yom. Thaum tias peb chụp tas ces peb nias rau qhov tias tiếp tục lawm no, tiếp tục. No ces qhov ntawm no ces peb xác minh li no xwb. Ces thaum no peb xác minh no ces lawv sau tias đang xem xét no no yom, ces lawv tseem chờ xử lý no ces trong 48 giờ no yom, 48 yog ntawm no no ces lawv mam li los saib thiab lawv mam li kiểm tra đang xử lý. Thaum twg yog tias lawv sau tias đã xác minh no ces yog peb xác minh thành công no ces peb xác minh thành công no ces ntawm qhov cov nyiaj FMC no yom, qhov giới thiệu ntawm qhov tias cov nyiaj tias 2500 FMC ntawm no no ces mam li koom los rau ntawm peb lub số dư na. Peb los ntawm peb lub ví no ces peb mam li saib no ces nws muaj qhov tias số dư FMC ho tsis li no ces peb los rau ntawm trang chủ no xwb. Es peb yeej muaj ib qho tias qhov no peb xác minh thành công no ces nws mam li tias ploj qhov uas ntawm no mus thiaj li pom số dư tuaj. Qhov số dư ntawm no yom, ces qhov số dư ntawm no, ces nej pom số dư ntawm no yom, ces nws muaj qhov tias FMC nyob qab no los yog nyob qab qhov no yom. Yog li qhov no na, ces nws muaj lub đồng tias FMC tuaj ntawm no yom, ces kuv daim video ces kuv ua peb xác minh thiab peb tawm lub tài khoản li no xwb. Nej xav mus khwv cov nyiaj FMC no ntxiv thiab no ces nej mus rau qhov tias giới thiệu no ntawm no yom, nej mus giới thiệu, nej giới thiệu no yom, ces nej muaj ib tsob link giới thiệu ntawm no, ces nej sao chép nej tsob link ntawm no, nej sao chép thành công nej li no, ces nej chia sẻ rau nej cov bạn bè đăng ký rau nej tsob link no ces lawv xác minh tau tias KYC thành công no ces nej yuav nyiam tau tias 2500 FMC ntawm no thiab tus đăng ký ntawd thiab nws kuj tau tias 2500 FMC ntawm no thiab yom. Ces kuv daim video no ces kuv los qhia peb no xwb. Peb đăng ký no ces peb tsum tos no ntawd xác minh tau mam li no mus khwv nyiaj rau lub app no. Peb mus giới thiệu bạn bè no ces peb qhia lawm xác minh ib yam li uas kuv qhia rau nej no xwb. No ces thaum no peb xác minh tau thành công no ces peb yuav tsum tau nyiam tias 2500 FC ntawd no xwb na yom. Ces thaum peb nyiam tau lawm no ces peb mam li los muab quy đổi ua nyiaj USD na yom, muab pauv ua nyiaj USD. Tas ntawd no ces peb mam li muab quy đổi ua nyiaj Việt Nam đồng los sis peb mus rau ntawm qhov P2P ntawm no yom. P2P ntawm no ces peb mam li los chuyển tiền ntawm no, ces peb mam li los sau, peb mam li los muag rau lawm na yom, los yog tias peb rút rau peb lub số tài khoản los twb tau na. Ces kuv daim video ces kuv tsuas ua los qhia peb đăng ký li no xwb. Daim video tom ntej no ces kuv mam li los ua qhia peb mus pauv cov nyiaj FC, yog peb giới thiệu los yog peb đăng ký tau no ces muab quy ua nyiaj Việt Nam đồng los yog muab quy ua nyiaj USD ntawd, ces kuv mam li los qhia rau peb tias ua li cas ua li cas ntxiv thiab es mam li los qhia rau peb tias muab cov nyiaj FC no pauv ua nyiaj USD na yom, tas mam li muab rút los rau tom peb lub tài khoản nyob hab no na yom. Ces kuv daim video no ces kuv kuj ua los ntev thiab, ces kuv ua los xaus no xwb. Ces daim video no ces kuv ua los qhia peb đăng ký no xwb, es peb mam sib ntsib dua daim video tom ntej no thiab. Es nej cov ho nyiam caum saib kuv thiab no ces ho saib kuv es kuv mam li qhia rau peb tom ntej no. Es ua tsaug ntau nej tseem los caum saib kuv thiab, kuv daim video ces kuv ua xaus no xwb.